Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы ишаԥу еиԥш ишәеилҳаркаауеит ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. 4300 майнинг аппарат еизакуп аҳәынҭстандарт иатәу ашьҭаҵарҭаҿы. Ари ашықәс ҳааҭалазар, 259 мыруга ԥшааны русура аанкылоуп. Аҟәа ақалақь апрокуратураҿы имҩаԥысит азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа злахәыз акоординациатә хеидкыла аилатәара. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аусура иалагеижьҭеи 388 рейс аднакылахьеит. 8300 майнинг аппарат еизакуп аҳәынҭстандарт иатәу ашьҭаҵарҭаҿы. Ари ашықәс ҳааҭалазар, 259 мыруга ԥшааны русура аанкылоуп. Аӡбарҭахь инашьҭуп 13 материал ҳәа адырра ҟаҵан аенергетикатә шәарҭадара аԥҵаразы ареспубликатә штаб аилатәараҿы. Аԥыза-министр аилатәара аартуа иҳәеит атәыла ахада Бадра Гәынба иқәиргылаз адҵа ҿыцқәа инарықәыршәан аиқәшәара шымҩаԥгауа атәы. Зҵаара хадақәан иқәгылан афымца лашара аҭагылазаашьеи изакәанымкәа аус зуа амайнинг фермақәа рыԥшаараз инагӡоу аусқәа рзааҭгылареи. Президентом Республики Абхазия подписано распоряжение, утверждён новый состав. И сегодня хотелось бы проговорить об основных направлениях нашей деятельности, о той деятельности, которую мы вместе с вами в предыдущем, многие присутствующие находились и в предыдущем составе, проводилась с начала года и проводится в настоящее время, какие достигнуты результаты, какие цели были выполнены, сколько у нас установлено приборов учёта. Мы знаем, что сейчас реализуется пилотный проект, как работа ведётся по контролю за уровнем собираемости за электроэнергию, как работа ведётся по поиску майнинг оборудования и его изъятию, хранению в том числе, ну и многие другие вопросы, связанные с этой тематикой. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба ареспубликатә штаб ашықәс иалагӡан амайнингқәа рықәгаразы имҩаԥнагаз аусқәа рылҵшәа еихишьаалеит. За 25-й год на 10 сентября всего выявлено оборудование по добыче криптовалюты 259 штук, помещено на склад временного хранения 259 штук. С учётом ранее изъятых и находящихся на складе, на сегодняшний день на складе всего находится 4385 штук. Значит, по результатам проведённой работы за 25-й год передано в суд материалов, составленных по фактам выявленных нарушений, 13. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра имҩаԥнагаз аусқәа ирыбзоураны 456 майнинг аппарат аарԥшуп, дара зегьы еимыхны аамҭалатәи аҵәахырҭатә ҭыԥ ахь инагоуп. Ну и впоследствии будут переданы в Госстандарт для осуществления соответствующих процедур и обращения в судебные инстанции. Аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилак имҩаԥнагаз агәаҭарақәа ирыбзоураны иаарԥшын 44 еилагара. Дара зегь аус еилыргаразы азакәан инақәыршәан аӡбарҭахь инашьҭуп. За указанный промежуток времени из 44 дел 14 дел возбуждены по факту незаконного перемещения через таможенную границу Республики Абхазия. Остальные 30 дел возбуждены при посттаможенном контроле. Одно дело направлено по подследственности в транспортную прокуратуру и в настоящее время находится на рассмотрении в Гагрском районном суде. Два дела направлены по подследственности в Сухумский городской суд. По обоим делам принято решение судом о наложении административного штрафа с конфискацией. По 16 делам отделом дознания и таможенных расследований Государственного таможенного комитета проводится административное расследование. Четыре из них находятся на стадии завершения. По 15 делам взысканный административный штраф в сумме 435 тысяч рублей. По шести делам вынесено решение и в установленные сроки осуществляется контроль за взысканием административного штрафа. Иахьатәи аамҭазы амаининг аппаратқәа аҳәаа иахыган Аԥсныҟа рҭагалара залшахом. Аус зуа ԥшааны раҿыхраз ицо аусқәа ирымоуп алыҵшәа. Урҭ ҳаԥхьаҟа ишрыцҵахо атәы иҳәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Действительно идёт серьёзный спад по подключению, и я думаю, это всё связано с комплексом мероприятий, которые осуществляются, в том числе и с фактически невозможностью ввезения на территорию Республики Абхазия этого оборудования, так как таможенный комитет ведёт активную работу, и, в принципе, совместно мы проводим комплекс мероприятий со всеми службами. И я думаю, что мою информацию подтвердят все, что мы не наблюдаем таких серьёзных подключений. В постоянном контакте находимся с представителями Черноморэнерго, которые дают информацию по фидерам, по нагрузкам, пытаемся проверять. То есть у нас поадресно мы поэтапно проводим ежеквартально, то есть ежедневно работу. Афымца лашара аамзы ирылагӡан иахшәаауа 148% артәоит. Ашықәс алагамҭаз уи маҷызҭгьы, аусура рыӷәӷәара иабзоураны алыҵшәа шеиӷьхаз азгәаҭан. Президентом была поставлена задача усиления работы с бытовой деятельностью и совместно с энергетиками. Очень большое внимание уделялось уже в последующие месяцы. Скажу, что в начале года, за январь месяц, собираемость составляла по всем категориям абонентов 24%. И за первые 4 месяца 32% было. Сейчас мы имеем за 8 месяцев 48% собираемости. Это то, что касается таких относительных показателей в процентах. А если мы будем говорить в реальном выражении, сколько было собрано за 8 месяцев, то показатель за аналогичный показатель прошлого года превышает на сумму свыше 171 миллиона рублей. 2022 шықәса инаркны ишьақәыргылоуп 31 000 афымцамч ԥхьаӡагатә аппаратқәа. Ҳазҭоу амза иалагӡан аԥхьаӡагатә аппарат ҿыцқәа рықәыргылараз аусурақәа цон. 327 приборов российской компании, которая предложила немножко отличную технологию по системам опроса этих приборов учёта. 214 штук было поставлено в многоквартирных домах в Гагре и 113 в частных домах в Алахадзе, Гагрский район. Нанҳәамза инаркны Аԥсны афымцамч уахынлатәи аамҭаз Урыстәылантәи иаауеит, убасгьы аԥсшьара мшқәа рзы. Аԥсны уахынлатәи афымцамч аанахәоит ҽынлатәи аасҭа ахәԥса 50% рыла иахьеиҵоу азы. По сравнению с прошлым годом на 11-е число мы потребили на 61 миллионов киловатт меньше, чем это было в прошлом году наше потребление, что, конечно, привело к сокращению, уменьшению дефицита электроэнергии. Значит, делать прогнозы, ну, не знаю, всё будет, конечно, будет зависеть от температуры окружающей среды, от погоды. Если брать в расчёт среднестатистический осень-зиму, то, я думаю, дефицит сложится, но не такой существенный и большой, как был это в прошлом году. Значит, переток со стороны Российской Федерации, значит, мы будем продолжать всё это время. Это значит, и в сентябре он уже, мы его осуществляем, и октябрь, и ноябрь, и декабрь месяц. Ари аилатәараҿы ҳазлацәажәаз, иҳадаҳкылаз аӡбамҭа, ҳаззааҭгылаз ахырхарҭақәа ртәы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿынӡа инагахоит, иҳәеит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада анапхгара зиҭо аделегациа Аахыҵ Уаԥстәыла ахьыԥшымра рылаҳәареи актәи жәларбжьаратәи аекономикатә форуми ирызку аусмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәраны иҟоуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура. Аделегациа аилазаараҿы иҟалоит аԥыза-министр Владимир Делба, амилаҭтә банк аиҳабы Беслан Барателиа, аекономика министр Ҭемураз Амқәаб, аиустициа министр Анри Барцыц. Аԥсны ахаҭарнакцәа аусмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәуеит Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада ириҭаз ааԥхьарала. Цәыббрамза 20 Аахыҵ Уаԥстәылазы ҳәынҭқарратә ныҳәоуп, ареспублика ахьыԥшымра анрылаҳәаз амш. Аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рнапхгаҩцәа алархәны ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз аиԥылара атәыла алхратә система ареформа азура азҵаара иазкын. Аилацәажәара алҵшәақәа рыла ауаажәларратә палатеи аполитикатәи ауаажәларратәи еиҿкаарақәеи рнапхгаҩцәа ааԥхьара еицыҟарҵеит еилаԥсоу амажоритартә пропорционалтә система ала Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа рымҩаԥгаразы. Ари ашәҟәы знапы аҵазҩыз аполитикатәи ауаажәларратәи еиҿкаарақәеи ауаажәларратә палатеи излазгәарҭо ала, алхратә система ҿыц ахь аиасра иалнаршоит иаарту аполитикатә конкуренциазы аҭагылазаашьақәа раԥҵара, апартиатә усқәа рырӷәӷәара, атәылаҿы аполитикатә культура ҿыц ашьақәыргылара. Абарҭқәа инарымаданы ааԥхьара ҟаҵоуп атәыла ахадеи Жәлар Реизара адепутатцәеи рышҟа излауала иаарласны иахьазы амч змоу азакәанԥҵара иахәҭоу аԥсахрақәа ралагаларазы, алхратә система ҿыц ахь аиасразы. Имҩаԥысит апартиа «Иаку Аԥсны» ахантәаҩы Алхас Барзаниеи Урыстәылатәи апартиа «Единая Россия» иреиҳаӡоу ахеилак алахәыла Андреи Климови реиԥылара. Аганқәа алацәажәеит ԥхьаҟатәи апартиабжьаратә усеицура. Андреи Климов «Единая Россия» апартиабжьаратә еизыҟазаашьа ахы иархәаны, аринахысгьы ацхыраара шыҟанаҵало азгәеиҭеит. Аҟәа ақалақь апрокуратураҿы имҩаԥысит азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа злахәыз акоординациатә хеидкыла аилатәара. Уи аҟны 2022 шықәса инаркны 2025 шықәса актәи азыбжанӡа змаҵура зхы иархәаны аҵарҭыша агареи ашьауӷатә усқәа рхацыркреи ацәгьоурақәа раанкылареи рзы имҩаԥгаз аусурақәа ирылацәажәеит. Аилатәара иалахәын Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут, аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аиҳабы Саид Ҵнариа. То, что сегодня вот такой небольшой спад происходит по коррупционным делам, это, конечно, не совсем хороший сигнал, но я думаю, что мы сможем активизировать в дальнейшем нашу работу, тем более, что есть потенциал, есть опыт. Здесь очень опытные ребята из МВД, других служб, которые готовы раскрывать, выявлять эти преступления. Тем более, что 2020-2021 год показали, когда мы совместно проводили такие мероприятия, мы ряд коррупционных преступлений тогда вместе выявили, очень много дел возбудили. Часть из этих дел находится сегодня в судах, по ним проходят процессы, по некоторым уже вынесены приговоры, и это результат нашей совместной работы. С учетом того, что у нас создана такая рабочая группа в 23-м году, и представляют эту группу достаточно опытные, квалифицированные сотрудники, я думаю, что результат будет. Конечно, нельзя сегодня сказать, что у нас благоприятная ситуация в республике складывается. Об этом рано пока еще говорить, но усиливать работу в этом направлении нужно. Считаю, что и в районах прокуроры, которые координируют работу, прокуроры районов, планомерно должны заниматься этим вопросом. Почему? Потому что коррупция – это самая значимая работа в системе правоохранительных органов. Все будет зависеть от вас, насколько плотно вы будете уделять этому внимание. Азинхьчаратә усбарҭақәа Қырҭтәыла иааныркылеит Украина атәылауаа ҩыџьа. Дара Ҭырқәтәылантәи Қырҭтәыла иаларгалеит аидара мҩангага машьынала 2,7 рҿынӡа арҭҟәацгатә маҭәашьар гексоген. Цәыббрамза 11 рзы аидара мҩангагатә машьына Мерседес Украинатәи автотранспорт дыргақәа змаз Болгариеи Румыниеи ирхысны Ҭырқәтәылантәи Қырҭтәыланӡа иааит. Амашьына анеимырда ирбеит иара убас амобилтә ҭелқәа ааба, акомпиутер, аԥара хыԥхьаӡара рацәала, еиуеиԥшым атәылақәа рсимхсаалагақәа, анаркотикатә маҭәашьар кокаин. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аусура иалагеижьҭеи 388 рейс аднакылахьеит. Ари аамҭа иалагӡаны 80 нызқьҩык рҿынӡа апассаџьырцәа рымаҵ аухьеит, имҩаԥнагахьеит 600 тонна рҿынӡа абагаж. Ҳаамҭазы абаӷәаза иаднакылоит Москвантәи, Нижни Новгородтәи, Санкт-Петербургнтәи, Ханты-Мансийскнтәи аҳаирпланқәа. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» изаамҭанытәиу аԥшьбатәи аномер. Уи аатуеит сынтәа Денис Чачхалиа 75 шықәса ихыҵра атәы зҳәо адныҳәарала. Икьыԥхьуп апоет иажәеинраалақәеи иеиҭагамҭақәеи. Сергеи Кәыҵниа диижьҭеи 80 шықәса аҵра аҳаҭыр азы ажурнал ианылеит ашәҟәыҩҩы иажәабжь. Анатоли Аџьынџьал диижьҭеи 95 шықәса азгәаҭара иазкуп иажәабжь кьаҿқәа ркьыԥхьра. Сынтәа 60 шықәса ҵит апоет аибашьҩы Саида Делԥҳа диижьҭеи. Еиҭакьыԥхьуп лажәеинраалақәа, лара илызку агәалашәарақәа, лыҿцәажәара. Жәлар рԥыза, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра аҳаҭыр азы икьыԥхьуп Рауль Лашәриа аԥсшәахь иеиҭеигахьаз Кавказтәи арегион ареспубликақәа рнапхгаҩцәа Москватәи реиԥылара. Ажурнал ркьыԥхьымҭақәа рнылеит Руслан Қапба, Владимир Занҭариа, Валентин Коӷониа, Иван Микаиа, Анатоли Лагәлаа, Аполлон Думаа, Инна Ҳаџьымԥҳа, Елеонора Коӷониаԥҳа, Валери Кәарҷиа, Инал Гыцба. Џьырхәа қыҭа иатәыз, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз афырхаҵа Рома Цәеиба изкуп Дырмит Габелиа иочерк. Ажурнал «Алашара» аԥшьбатәи аномер иаарласны Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рахь инеираны иҟоуп. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз еилаҳкаап, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, амҽыша амш бзиахоит. Уахынла 14-19, ҽынла 19-24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Аха ҳаԥхьа иҟоуп аурыс ҭыжьымҭа, ҽаџьара иашәымган.